Dobry wieczór Państwu. Chór Polonia jest naprawdę bardzo happy, widząc tyle osób, które przyszły na ten wieczór. Zapraszamy Państwa na kabaret Morskie Opowieści, po którym będzie serwowana kolacja. Gdzieś za tufą został i nagle ktoś jak papier zbladł. Kto idzie, panie Bosman? A Bosman tylko zapiął płaszcz i zaklął. Ej! Nie daje łajbie żadnych szans. 10 w skali Beauforta, 10 w skali Forta. Zasłony ołowianych mur, ulewa spadła nagle, rzucało nami w górę, w dół i fala zmyła żagle. A Bosman tylko zapiął płaszcz, zaklął daje. Żadnych szans. 10 w skali Beauforta, 10 w skali Beauforta. Gdzie został ciepły, cichy kąt i brzegu kształt znajomy. Zasnułem mgły, daleki ląd, dokładnie z każdej strony. A Bosman nie daje łajbie żadnych szans. 10 w skali Beauforta, 10 w skali Beauforta. O pokład znów uderzył deszcz i padał już do rana. Piekielnie ciężki to był rejs, szczególnie dla Bosmana. A Bosman tylko zapiął płaszcz i zaklął. Przeciwne czasem sny się ma. 10 w skali Beauforta, 10 w skali Beauforta. 10 w skali Beauforta. Ahoj! Ahoj! Słyszałam, że nie ma czegoś takiego jak zły dzień na łodzi i nie ma też nic lepszego niż słońce i otwarte morze. Zgadzacie się ze mną? Żeglarstwo jako sztuka życia przepełnione jest dobrym humorem. Żeglarstwo istnieje ponad wszystkimi podziałami. Łączy ludzi zamiast ich dzielić. Jest wyrazem miłości i szacunku dla ludzi i matki natury. Żeglarska brać, jak każda społeczność pasjonatów, pełna jest żartów, opowieści, dowcipów oraz żeglarskich powiedzeń. I to właśnie chcielibyśmy Państwu zaprezentować i bardzo liczymy na to, że włączycie się do tej zabawy i do wspólnego śpiewania. Macie buklety na stole i... Ciemno, to używajmy swoje telefony. To będzie jeszcze bardziej dyskotekowo. Zaśpiewamy typowe szanty i inne piosenki żeglarskie, stare i nowe. Czy ktoś z Państwa wie, co to jest kabestan? Halo, żeglarze? Michałku, odpowiedz. Urządzenie pomagające w wyciąganiu liny. A co to jest kambuz? Kambuzy. Tak jest, brawo dla tego rogu tam. No to widzę, że nie trzeba Państwu wykładać takich praw, że jeżeli możesz ćwiczyć węzły na marchewce, to znak, że jest nieświeża. Albo jeżeli coś puka od środka jajka, to oznacza, że takie jajko jest również nieświeże i nie nadaje się raczej do jedzenia. Tak właśnie rozpoczynają się morskie opowieści. Kiedy rzuca szumi w głowie, cały świat nabiera treści. Wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści. Widać białe szmaty i zadowolone wszystkie życie szaty. Jak rozmążysz podolicza, płyniesz na świat. Hej, hak, rękę dalej, hej, hak, klipy znieśmy to zrobi doskonale morskim opowieściom. Kiedyś był marynarz, który żywił się wyłącznie pieprzem. Sypał piężną konfitury i do zupy mlecznej. Kiedyś był marynarz, który znalazł zęby gdzieś w Makao. Chodził prosto po ulicy, tylko kiedy wiało. Hej, ha, to rękę dalej, hej, ha, kiernicy zmierzmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Kto chce, niechaj słucha, kto nie chce, niech nie słucha. Jak bałam się znowu, a morskie opowieści. Kajwa to jest morski statek, ja tak podróżna z gestem. Cierpi kraj na niedostatek morskich opowieści. Hej, ha, trecze nalej, hej, ha, kiernicy zmierzmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Raz załoga była kawa i najlepsza w każdym rejsie, a na czele ich stawała czarna mańka z pejsem. Jak mówią przesądy żeglarskie, pierwszy toast ku przychylności zawsze znosimy Neptunowi. Toast ten znoszony jest na siedząco i nie stukamy się kieliszkami. A więc za Neptuna! Za Neptuna! Za Neptuna. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichę znieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Hej, hej, hej. Chcecie jeszcze raz? Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichę znieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Swego czasu polscy piraci siali strach na morzach. Korsarze z nadwisły łupili statki i służyli królowi. Niektórzy wrócili w rodzinne strony i zrobili kariery w wojsku, a po innych ślad zaginął. Jednym ze znanych okrętów, którego załogę stanowili Polacy, był okręt Peter Van Dunck. Siał on postrach w Europie. W 1473 roku doszło do starcia na wodach kanału La Manche, w wyniku którego trafił do Polski bezcenny obraz ołtarzowy Sąd Ostateczny Hansa Memlinga. Żeglarstwo owiane jest to też nutą romantyzmu i nostalgii. Napisano wiele pięknych utworów przedstawiających piękno, a zarazem niebezpieczeństwo związane z żeglarstwem. Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka, wielka rafa, oceany 3, rejs na całość, rok, 2 lata, to powiedziałbym, gdzie takie ja przywidzę ja, gdzie taką ja wymarzona znam, gdzie te wszystkie sznurki od tych szman, gdzie ta brama na szeroki. Gdzie takie ja przyni ten jad? Gdzie taką ja wymarzona w snach? W każdej chwili płynęł w taki rejs. Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest? Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry nóż. Stare dżinsy wystrzępione im pregnuje kurz. W kompasie igła, sardze biała, lecz kierunek znam. Biorę wór na plecy i przed siebie gnam. Gdzie takie ja przynieś ten ja? Gdzie taką ja? Rzęsą porósł staw, na przystani czółno stało kolorowy ptak. Zaokrągliły się marzenia, wyjałowiał step, lecz ciągle marzy o załodze ten samotny łeb. Gdzie ta heja przynieś ten jad? Gdzie ta koja? Wszystkie sznurki Proszę sobie wyobrazić morze północne, wichura, zimno jak diabli. Na dziobie stoi dwóch marynarzy. Hej, taka pogoda, ty nie masz nic na głowie? Co zrobiłeś ze swoimi nausznikami? A nie noszę ich przez przykry wypadek. Co takiego się stało? Koledzy wołali na wódkę, a ja nic nie słyszałem. Pewnie jest też wiele dowcipów o bosmanach, ale przede wszystkim bosman był i jest postacią poważaną. Prosimy bosmana na pokład. Na pokładzie od rana ciągle słychać bosmana, bez potrzeby on ciągle się drze. Choćbyś ręce poranił, bosman zawsze cię zga i powiada, zrobione jest źle. Choćbyś ręce poranił, bosman zawsze cię zga i powiada, zrobione jest źle. Chłopcy, co się wam stało jeszcze raz, czyści działo jak do kotła, to każdy się wie. To nie bali, a nieniecka, trzeba wiedzieć od dziecka, że to okręt wojenny RP. To nie bali, a nieniecka, trzeba wiedzieć od dziecka, że to okręt wojenny RP. Ale czasem się zdarzy, że się bosman rozmarzy, każdy bosman marzenia swe ma. Gdy go wtedy poprosi swą harmonię, przynosi, siada w kącie na równie i gra. Gdy go wtedy poprosi swą harmonię, przynosi, siada w kącie na równie i gra. Opowiada o morzach i o morskich przestworzach i o bitwach, co przeżył je sam. O dziewczętach z Bombaju, co namiętnie kochają i całują tak mocno jak nikt. O dziewczętach z Bombaju, co namiętnie kochają i całują tak mocno jak nikt. A gdy spytasz go tylko, o czym marzył przed chwilą i w czym właśnie zatopił swój wzrok, a bo w Gdyni odpowie, będę stawał na głowie, tak do serca mi przyparł ten bok. A bo w Gdyni odpowie, będę stawał na głowie, tak do serca mi przyparł ten bok. Bosman umilkł, aż cicha, aż tu nagle do licha pojaśniało coś w dali we mgle. Poznał bosman, jak cała Polska w blasku stawała na pokładzie okrętu RP. Poznał bosman, jak cała Polska w blasku stawała na pokładzie okrętu RP. Zwiad taktyczny. Oficer przepytuje Majtka. Co robicie, jeżeli zobaczycie kogoś za burtą? Rzucam mu koło ratunkowe i wszczynam alarm. Krzyczę. Człowiek za burtą! Świetnie. A jeśli okaże się, że ten tonący to oficer? A który? A ja jestem przekonana, że to nie jest kapitan, który odpowiedzialny jest również na statku za kapitańskie tango. Wszystkie morza, oceany. Morza, oceany czy jeziora poruszają serca, pobudzają wyobraźnię i przynoszą bezmierną radość dla duszy, tym co na wodzie, tym co na brzegu, dla tych co wypływają czy wracają. Każdy też port pobudza uczucie nostalgii i radości. jaźnia stoi w ręką na tym blaku, dla obieży światu, port to dobry dom. Hej, Johnny Walker, dla bezdomnych dom. Hej, Johnny Walker, dla bezdomnych dom. Port to są spotkania, kumpli co przed laty uwierzyli w ziemi czarodziejski kształt. Za marzenia głupie tu się bierze baty. Któż mógł wiedzieć, że tak mały jest ten świat. Hej, Jolly Walker, mały jest ten świat. Hej, Jolly Walker, mały jest ten świat. Port to są zaklęcia starych kapitanów, którzy chcą wyruszyć w jeszcze jeden rejs. Tu żaglowce stare giną na wygnaniu, wytrzępione wiatrem aż po drzew trej. Hej, Johnny Walker, aż po drzew trej. Hej, Johnny Walker, aż po drzew trej. Hej, Johnny Walker, aż po drzewce rej. Hej, Johnny Walker, aż po drzewce rej. Często śpiewano pieśni o kobietach czekających na swoich ukochanych albo opłakujących tych, o których ślad zaginął. W dal płynie okręt, prując grzebienie fal, a w krąg widać tylko morze i siną dal. Ten wiatr dziś tak huczy i tak żałośnie łka. Szaleje i dalej mknie. Chłopcy, na nas już czas. Może dziś wzywa nas. Niech marzenia, cierpienie i ból zmyje morska sól. Chłopcy, na nas już czas. Może dziś wzywa nas. Niech marzenia, cierpienie i ból zmyje morska sól. Watch. dniem gór. Dziś znów przez laplatę konie pływały w pław. Ich stada brudziły w kępach wysokich traw. Pszenicy czystej, chłopcy, na nas już czas. Boże dziś wzywa nas. Niech marzenia, cierpienie i ból zmyje morska sól. Chłopcy, na nas już czas. Boże dziś nas. Niech marzenia, cierpienie i ból zmyje morska sól. Teraz prosimy do mikrofonu prezesa naszego chóru, Eugenię Serewko. Witam Państwa serdecznie. Będę mówiła krótko. Bardzo mi jest miło, że tak wiele z Was przyszło zobaczyć nasz kabaret. Wspaniałe uczucie widzieć Was wszystkich. Śpiew to magiczna moc, która leczy duszę, jak mawiała Edith Piaf. Siła dyrygentki zależy od jej zdolności do przekazywania tej mocy innym ludziom. Chór Polonia ma szczęście do takich dyrygentek. Zarówno Oksana Ostaszewska, która była z nami przez ostatnie 25 lat, jak i Lidia Khaner, która przejęła po niej pałeczkę. Obie panie posiadają tę moc. Brawo! Brawo! Brawo, Oksano! Brawo! Czy możemy prosić panie na scenę? Chyba mam cześć powiedzieć parę słów, tak samo postaram się być bardzo krótka. Najpierw chciałam podziękować tym wszystkim wspaniałym chórzystom, którzy ze mną wytrzymali 25 lat. Dziękujemy! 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 Ja zawsze mówię, chyba inna, większa ofiara to jest mój mąż, bo wytrzymał z nim jeszcze ekstra 20, no ale... Brawo, Roman! Życzę Wam wszystkim, kochani moi, przede wszystkim zdrowia. Dużo zdrowia. Życzę Wam dużo szczęścia rodzinnego, miłości. O, miałam dużo powiedzieć, ale już teraz nic nie pamiętam. I życzę Wam naprawdę trzymać ten chór przez następne 25 lat, ja myślę. Zobaczymy. I zdobyć dużo pucharów Chlonda w przyszłości. A Pani nowej dyrygentce to życzę wytrwałości. cierpliwości i wyrozumienia, że te wspaniale ludzie, którzy przychodzą raz w tygodniu, o to ja wiem, to znaczy muszą się najpierw wygadać, wymienić wszystkimi wiadomościami ze świata i z parafialnymi i życzę dużych sukcesów i wszystkiego najlepszego. Dziękuję serdecznie. Moja przemowa będzie za 25 lat. We know that here in the audience are some people who don't speak Polish, but they still came here to support us, of course, their loved ones, friends, and I hope to have some fun. We didn't forget about you. And now, just to change the atmosphere, please listen to the short poem. Ripple. I'm a tiny ripple on the surface of the ocean, catching the light of the sun or the moon. Sometimes I grow bigger and bigger. Then I go faster and faster, chasing the surfer, rocking massive crafts. I feel powerful, I feel strong, I can almost reach the sky. But even the biggest wave will die, getting smaller and smaller, swaying tiny boat to safety, dying wind blowing into sails hasty. After the rush, after the storm, after the fun, to harbor, to the loved one. The ocean becomes smooth and calm, waiting for the new tiny ripple to be born, and the fun begins again at dawn. And now we are happy to present Jed and the Valentine, who will sing two well-known sea shanty in English. Get ready, sailors! Chip. Fare thee well to you, my own true love. There were many, fare thee well. It's not the leaving of Liverpool that braves me, but my darling, when I think of thee. So fare thee well, my own true love. When I return, united we will be. It's not the leaving of Liverpool that graves me, but my darling, when I think of thee. I am bound on a Yankee clipper ship. Davy Crockett is her name. Da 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 da. Yes, they say that she's afloat in hell. Hey, so fare thee well, my own true love. When I return, united we will be. It's not the leaving of Liverpool that graves me, but my darling, when I think of thee. I sailed with Burgess once before, and I think I know him well. If a man's a sailor, he will get along. If he's not, then he's sure in hell. Here we go! So fare thee well, my own true love. When I return, united we. It's not the leaving of Liverpool that graves me, my darling, when I think of thee. So fare thee well, my own true love. When I return, united we will be. It's not the leaving of Liverpool that graves me, but my darling, when I think of thee. Dzień dobry. Mój polski jest kiepski. Dziękuję bardzo. There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Billy of Tea. The winds blew harder, bowed it down. Blow me, my bully boys, blow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day with a tongue in his gun, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore, make that ship in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day with a tongue in his gun, we'll take our leave and go. Before the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her, and so the side harpooned and fought her when she died below. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day with a tongue in his gun, we'll take our leave and go. No line was cut, no whale was freed. The captain's mind was not on greed, and he belonged to the whaleman's creed. She took that ship in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day with the tongue in his gun, we'll take our leave and go. Da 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 da. For 40 days or even more, the line went slack, the tide once more. All boats were lost, there were only 4, but still that whale did go. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day with a tongue in his gun, we'll take our leave and go. As far as I've heard, the fight's still on. The line's not cut and the whale's not gone. The wellerman makes his regular call to encourage the captain, crew and all. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day with a tongue in his gun, we'll take our leave and go. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day with a tongue in his gun, we'll take our leave and go. Thank you. Jeszcze po... We are so grateful for this wonderful singing, beautiful young duo. We really appreciate that you were so kind and sang for us. God bless you. All the best in the future. All the best. All the best. We are very proud of them. And you can listen to their CDs on YouTube or on Spotify. The quality of their singing is absolutely beautiful. There's the new generation of our new talents. Morskie opowieści są pełne burz, wichrów, tragedii i miłości, a także tęsknoty. Tęsknoty za tymi, co na morzu, lub za tymi, co zostali w domu. Za tymi, którzy już nigdy do domu nie wrócą. I również z tęsknoty za rozhuśtanymi falami i przygodą. Węgry do St. Marka przypłynęła marynarka, przypłynęła chęć dalekich silnych gór. A że karczma była sławna u starego ojca Pawła, tam ruszył marynarzy cały sztur. A że karczma była sławna u starego ojca Pawła, tam ruszył marynarzy cały sztur. A miał stary ojciec Paweł, co wielce niełaskawą, piękną lili złotowłosą i sny wzór. Wtem okropna rzecz się stała, stra powiedzieć pokochała, zakochała się we wszystkich pięciu brat. Wtem okropna rzecz się stała, strach powiedzieć pokochała, zakochała się we wszystkich pięciu brat. I w tym pierwszym co brudny, i w tym drugim co chudy, i w tym trzecim co szklanami budewał. I w tym czwartym, tym upartym, co miał chóry nos zadarty, co z szatanem o swą duszę kości grał. I w tym czwartym, tym upartym, co miał chóry nos zadarty, co z szatanem o swą duszę kości grał. Tym piątym, tym najmłodszym, co w miłości był najsłodszy, co był oczy jak brylanty piękny bał. Kochalili złotowłosa pięciu chłopców za Latrosa, bo ich statek tak się zwał. Kochalili złotowłosa pięciu chłopców za Latrosa, bo ich statek tak się zwał. I odpłynął statek nagle, dali widać białe żagle, dali widać białe żagle, żagle dwa. A do portu ślą sygnały, że albatros wpadł na skały i zatonął wraz z załogą pośród fal. A do portu ślą sygnały, że albatros spadł na skały i zatonął wraz z załogą pośród fal. I z tym pierwszym, co był rudy, i z tym drugim, co był chudy, i z tym trzecim, co szklanami wodę pał. I z tym czwartym, tym upartym, co miał górę nas zadarty, co szatanem o swą duszę kości grał. I z tym czwartym, tym upartym, co górę nos zadarty, co szatanem o swą duszę kości grał. I z tym piątym, tym najmłodszym, co miłości był najsłodszy, co miał oczy jak brylanty piękne dwa. Płacze lili złotowłosa po tych chłopcach z albatrosa, bo ich statek tak się zwał. Płacze lili złotowłosa po tych chłopcach z albatrosa, bo ich statek tak się zwał. Było wielu... O, przepraszam, musi być miejsce na gitarę, na zmiany. Tu porządek musi być, kochani. Było wielu znanych polskich piratów i korsarzy, począwszy od młodego Józefa Olszewskiego, który uciekł z domu i w Gdańsku zaciągnął się na holenderski statek, czy też konfederaty Feliksa Miklaszewicza, który na zwinnym żaglowcu z powodzeniem atakował brytyjskie transportowce i inne statki handlowe. Okazało się, że litewski szlachcic miał piracki talent. Mieliśmy też wielu słynnych polskich żeglarzy, których jestem pewna, że nazwiska pamiętacie. Jak będę czytała, to przyjdzie, o naprawdę, o tym nie pomyślałam, czy nie pomyślałem. Takim jak Mariusz Zaruski, Władysław Wagner, Leonid Teliga, Henryk Jaskuła, Ludomir Mączka, Tadeusz Siwiec, Kazimierz Jaworski, Zygfryd Perlicki, Krzysztof Baranowski, Zbigniew Gutkowski, Mateusz Kuśnierewicz, Krystyna Chojnacka-Listkiewicz czy też Szymon Kuczyński. Pierwszy raz przy pełnym takielunku biorę ster i trzymam kurs na wiatr i jest jak przy pierwszym pocałunku w ustach sól gorącej wody smak. Och, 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 przechyły i przechyły. Och, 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 za falą fala mknie. Och, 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 trzymajcie się dziewczyny za liny. Ale wiatr ósemką chyba dwie. Zwrot przecież tak, okej, zaraz zrobię. Słyszę jak kapitan cicho klnie, gubię wiatr i zamiast w niego dziobę, to mnie o tyłu kumple w śpiew. O, ho, ho, przechyły i przechyły. O, ho, ho, za falą fala mnie. Ale fala! Ale wiatr ósemką chyba dwie. Hej ty tam, za burtę wychylony, tu naprawdę się nie masz czego śmiać. Cicho siedź i lepiej prośne tuna, żeby coś nie spadło ci na kark. O, ho, ho, przepyły i przepyły. O, ho, ho, za falą fala mnie. Ale fala! O, ho, ho, trzymajcie się dziewczyny za liny. Ale wiatr ósemką chyba dwie. Ale wiatr ósemką chyba dwie. Słyszałam od żeglarzy, że na takich rejsach niektórzy zakochiwali się nie tylko w żeglarstwie czy w tych bezkresnych wodach. Wiele serc połączyło się na całe życie. Może czasami tylko na krótki czas, a może też tylko na jeden rejs. Czasami, gdy mam handel i jestem sam, kieruję wzrok za okno, wysoko tam. Gdzie nad dachami domu i noc i dnia marzeniem snem. I ona taka w tej białej sukience, jak piękny ptak, który zapiera piersi dech. Chwyciłeś mocno jej obie ręce, oczarowany, zasłuchany, co się. I cała w żaglach jak w białej sukience, jak piękny ptak, który zapara piersi dech. Chwyciłeś mocno serwo mnie ręce i żeglowałem zasłuchany fali śpiew. Wspomnienia przemijają, a w sercu żal. Wciąż kłębem się przemienia dziewczęcy czas. Jeżeli mi nie wierzysz, to gnaj co tłum. Tam wczoraj możesz ujrzeć coś złego snu. I ona taka w tej białej sukience, jak piękny ptak, który zapyla piersi dech. Mierzyłeś mocno jej obie ręce, żeglowały zasłuchany w fali się i cała w żarlach jak w białej sukience, jak piękny ptak, który zabiera piersi dech. Wyciłeś mocno ster w obie ręce i żeglowały zasłuchany w fali śpiew. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś zobaczę ją, czy tylko w moich myślach jej oczy śnią. Gdy pochylona ostro do wiatru szła, znowu się przeplatają obrazy dwa. I ona taka w tej białej sukience, jak piękny ptak, który zapiera piersi dech. Chwyciłeś mocno jej obie ręce, oczarowany, zasłuchany w słodki śpiew. I cała w żaglach, jak białej sukience, jak piękny ptak, który zapiera piersi dech. Chwyciłeś mocno ster obie ręce i żeglowałeś zasłuchany poli śpiew. I ona trwała w tej białej sukience, jak piękny ptak, który zapiera piersi dech. Chwyciłeś mocno ją obie ręce, oczarowany, zasłuchany pali śpiew. I cała w żaglach, jak białej sukience, jak piękny ptak, który zapiera w piersi dech. Chwyciłeś mocno swe obie ręce, oczarowany, zasłuchany fali śpiew. Żeglarze nie pływają tylko po morzach i oceanach. Żeglarze pływają również po rzekach i jeziorach, Mazurach. Ups. A Warmia i Mazury. Kraina lasów, kraina wody, dzikiej natury, skarbów przyrody. Tu czar i urok w jeziorach brodzi, rozbudza w sercach zachwyt i podziw. Przybrzeżne trzciny pachnące miętą na taflach tworzą ikonę świętą. Przyroda dnieje, ubiera szczodrze, na falach szkwały wstrzymują oddech. Zioła kolorem na pól odłogach malują ziemię freskami Boga. Matka natura na swym ołtarzu ma duszę Warmii i serce Mazur. Ten skrawek ziemi w zielonych szatach to skarb, to Eden, to cud wszechświata. Się masz, witam cię. piękną sprawę mam. Pakuj bety swe i leć ze mną tam. Rzuć kłopotów stos, no nie wykręcaj się. Całuj wszystko w nos. Osobanym drugą klasą przejedziemy się na Mazury, Mazury, Mazury. Opływamy tą łajbą sektury na Mazury, gdzie wiatr zimny wieje, gdzie są ryby i grzyby i knieje. Tam gdzie fala zbujają, gdzie się ludzie opalają, wschody słońca piękne są i komary w kupę dną, gdzie przy ogniu gra muzyka i kozioł w karpach znika. Pan myśliczy nie rozwoła, woła do nas, uszczelniłem dno, lekko chodzi mierz, zęzy smrodów sto, przewietrzyłem treść. Ser nie spada już i odbuzuje się, więc się ze mną rusz. Już nie będzie tak jak wtedy, nie denerwuj się. Na Mazury, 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 opływa. Napić ci się dam, tylko mi ją nieś. Coś rozjawił dziób i masz głupi wzrok. No nie stój jak ten słup. Z węgorzewa na ruciane wykonamy skok. Na Mazury, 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 opływamy tą łajką z lektury. No tak, proszę Państwa, są żeglarze morscy, śródlądowi, są również prawdziwe wilki morskie. Są także turyści wodni z niedzielnych rejsów wycieczkowych, którzy wsiadają na statki w portach większych miast, skąd mogą wybrać się na przykład statkiem do Młocin. Zaraz orkiestra przyjedzie. Słoneczny żar się z nieba leje, Warszawa cała już od rana pustoszeje. Do miękkich pięt się asfalt lepi i nawet lodzież nie ma siły cię zaczepić. Narzeka cieć, och dolo wojaż, a ja z kolegą łapię wątkę i sakwojaż. I gnam przez miasta pył i kurz, tam gdzie przy moście czeka już. Statek do Łodzi, statek do Łodzi, dookoła Wisła w słońcu srebrzy się i złoci. A ty za poręcz, bracie, łap i pchaj z innymi się przez trap. A kiedy w przejściu uwiął teść, się przeprzegało go i cześć. Panie Gruby, ile ludzi tym statkiem jedzie? Dużo, co? To pan akurat nie musisz te skorupy zakołnierz? Dobrze, a czasem od Wielkiego Święta się zdarza, że na brzegu rżnie orkiestra dęta. Każdy niech ma ustną minę, gdy ja z kolesiem przeciwko jem cytrynę. I kwala buch, kolenka wije i pnega przeżyje. I krem i róż, i krem fale prócz. Statek do Łodzi, statek do Łodzi, to jest okazja, jakich mało moi złoci. Narzeka już z kokardą krab, znów trzeba teścia pchać przez trap. Nie wiem, a jak młociny, do życia urok, życia treść. Do młocin statek, no i cześć. Teściu, teściu, żyjesz? Oj, żyję, ale co to za życie? Ojej, ojej. Zapada zmierzch, a ja z kolegą wiem, że panienki dwie pracują u Bliklego. I myślę już, całując rączki, że trzeba będzie przy okazji wpaść na pączki. A obok gość po kilku piwach narzeka: panie, coś tym jachtem strasznie kiwa. Kapitan woła: cumy rzuć, i już przestaje fale pruć. Statek do Łodzi statek, wielka atrakcja dla dorosłych i dla dziadek. Wysiada już z kokardą szkrat, znów trzeba teścia pchać przez trat. Panowie, panie, to nie są kpiny, na letnie dni po prostu nie ma jak młociny. Do mego życia, życia treść i tylko teścia, cholera jasna, trzeba nieść. Statek do Łodzi, właśnie statek, wielka atrakcja dla dorosłych i dla dziadek. Do życia mego, życia treść, do Łodzi statek, no i cześć. Brawo. No, co tu ukrywać, czas jest na ostatnią szantę. A Włodek zaśpiewa szantę Bitwa, właściwie to wszyscy panowie zaśpiewają, bo do tej szanty trzeba mieć dużo energii. Ta szanta pełnej energii płynącej od morza i tych, którzy próbują go ujarzmić. Macie państwo jeszcze jedną okazję, aby dołączyć się do śpiewania z nami. Panowie, chciałabym was słyszeć. Wszystkie sznaps z barytony do roboty. Zapraszamy. Okręt nasz wpłynął mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy Nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyb. Bóg udział ktoś przykryje się falami, jak dawun ocalimy bryk. Nagły huk w uszach grał i już atak trwał. To fregaty uzbrojone rzędem w setkę dział. Czarny dym spowił nas, przyszedł śmierci czas. Krzyki lament mych kamratów przerywany ogniem katów. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma czym. Bóg udział ktoś przykryje się falami, jak dawun ocalimy bryk. Pocisk nasz trafił w maszt, usłyszałem trzask. To sterburdę rozwaliła jedna z naszych salw. Żagiel staw, krzyknął ktoś, znów piratów złość. Pod rufy nam powiała, fregatą mordę wiało. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyb. Huk udział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryk. Z frega dwóch tylko ta pierwsza w pogoń szła. Wnet abordaż rozpoczęli, gdy dopadli nas. Szyper ich dziury dwie zrobił w swoim dnie. Nie pomogło to psu bratom, reszta z rei zwisa. Za to ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyb. Bóg udział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryk. Po dziś dzień tamtą mgłę i fregaty dwie. Kiedy noc zamyka oczy, widzę w moim śnie. Tamci, co śpią na dnie, uśmiechają się, że ich straszną śmierć pomścili bracia, którzy zwyciężyli. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyb. Bóg udział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryk. Ciepła krew poleje się strugami, jak da Bóg ocalimy bryk. Thank you, thank you, thank you. Polonia śpiewa. Wszystkim członkom chóru Polonia na czele z Lidią Khaner dziękujemy bardzo serdecznie za dzisiejsze przygotowanie do naszego występu. Dziękujemy za dużo pracy włożonej w przygotowanie tego programu Eugenii Serewko i całemu zarządowi oraz naszym solistom. Iza Wlazły, Grażynka Różycka, Ela Ostapowicz, Ula Jaworska, Mila Cynar, Elwira Walczak, Ewa Maćkowska, Kasia Lachacz, Lucyna Lachacz, Andrzej Łabędź, Włodek Kopeć, Andrzej Szymanówka, Miła Regard, Jed and Valentine. Woohoo! Dziękujemy również Uli Gwidonoczyńskim oraz Grażynie i Romanowi Ferenc za udostępnienie tych wspaniałych rzeczy, które znajdują się tutaj na scenie. Jak tylko wspomniałam, że robimy kabaret, pierwsi wyciągnęli pomocną dłoń, zaprosili nas do siebie, mówią, bierzcie co chcecie. I tak samo część rzeczy znajduje się w foyer. Zapraszamy wszystkich Państwa do robienia sobie tu zdjęć i w foyer również. Też dziękujemy za akompaniament. Tomasz Lachacz. Dziękujemy za akompaniament. Dzidek Samos, Ewa Maćkowska, Andrzej Łabędź i Tomasz Lachacz. Cała rodzina Lachaczów dzisiaj nam tu przyśpiewywała i przygrywała. O, dziękuję sobie. A dźwięki, akustyka, niezliczone godziny pracy podczas prób przed występem, to ogromne ilości sprzętu i aparatury. Wielkie dzięki Grzegorzowi i Eli Ostapowicz. Wielkie brawa, kochani, wielkie brawa, wielkie brawa. Oraz dla współpracującego z nimi Toni Derus. Bożence Wojno za przygotowanie tej wspaniałej scenografii na scenie. Go popatrzcie. Przy współpracy z wszystkimi chórzystami. Niesamowici ludzie, niesamowici ludzie. Dziękujemy Bogdanowi Konikowskiemu i Nasze Radio Kanada za ich serdeczną współpracę i reklamę. Dziękujemy również Zarządowi Domu Polskiego oraz wspaniałym paniom z kuchni. One naprawdę wiedzą, jak przemówić do serca przez żołądek. Za chwileczkę będziemy jeść pyszną kolację. Dziękujemy również Dean, który zajmuje się światłami na górze i tu, że możemy mieć te efekty. Bardzo dziękujemy. Dean, good job. I proszę Państwa, ja jeszcze na chwileczkę, ja jestem kapitanem, tylko żeby się trochę poudawać, więc wracam tam, gdzie jest moje miejsce, zamieniam się w majtka. Tak to ma być. W zwyczaju żeglarskim najważniejszą osobą na jachcie czy żaglowcu jest kapitan, który odpowiada za wszystko, co dzieje się z jednostką podczas rejsu. Za dzisiejszy wspólnie przeżyty rejs serdecznie dziękujemy kapitanowi Joli Azenheimer. Kapitan. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Joli kapitanowi Azenheimer, Joli Azenheimer, tak? Która wcześniej wyznaczyła na tym pokładzie funkcje do poszczególnych ról poszczególnym ludziom, za którym bardzo, bardzo dziękujemy każdej pojedynczej osobie. Wielkie brawa dla Joli za wspaniały rejs, podczas którego wszyscy tutaj zebrani mogliśmy zacumować w niejednym porcie tego świata. A teraz hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy znieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Hej, ha, kolejkę dalej, hej, ha, kielichy znieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. A ja jeszcze chciałam podziękować wszystkim organizacjom, które złożyły dotacje na nasze ręce. Przede wszystkim SPK, Federacji Polek, Kongresowi Polonii, Oddział Alberta oraz Towarzystwu Kultury Polskiej. Teraz. Chór Polonia życzy Państwu sprzyjających wiatrów i sprzyjających mórz. Życzymy Państwu cudownej kolacji z nami i zabawy. Zapraszamy. Brawo dla naszej publiczności. I czekamy na zgłoszenia do Chóru Polonia. Jeszcze chciałam podziękować Instytutowi WIRT. Thank you very public gesture for the roses, for the artists. University of Alberta Beard Institute, thank you very much. We can always count on you.